Teşekkür ederim ablacığım. Seda. Ya ablacığım neden böyle yapıyorsun ama ya? Bak aklım kalacak sende. Asma böyle suratını. Hem ne var ki bunda yani? Niye bu kadar büyütüyorsun? Bak bence ikinizi de mutlu edecek o cümleyi bugün ona söyle. Arabayı park etsene, ben seni bulacağım. Ya ne oldu? İyi misin abla? Ya Sedacığım gerildi mi? Ya sen arabayı park et. Abla. Ha, ben de seni arayacaktım şimdi. Bıraktım otoparka. Sağ ol canım. Bir dakika. Hayırdır? Sen kimi gördün de öyle bir apar topar koşturdun? Aman ne olacak canım, bir arkadaşıma benzettim, değilmiş. Hadi gir sen dersine. Kaldım bile. Sayende. Ne? Geç kaldım. Senin bir dakika dersin o sınıfta mı? Evet. Ve Kerem Hoca kapı kapandıktan sonra içeri girilmesinden nefret eder. Ya ben nasıl gireceğim abla şimdi ya? Üf! Dua et benim için. Kerem Hoca. Çok özür dilerim hocam. Ben aslında vaktine gelmiştim de şey oldu. Peki geç bakalım. Bir dahaki sefere almam. Kapılar kapanınca derse giriş bitmiştir demiştim.